Airachtas gur chaill bhéid in bhar cáileann na náisiún Aontaithe chearta an duine cinne inniu faoin go gurfaí lán choscar arma láthir de Israel mar ghuiil cás inchreite an ghuiil buail cinne dhíthithe in Gaza. Don nglaachmhí leis an dréachtarún ba é an chéad uair ag príomh agras cearta déine na náisiún Aontaithe seachtaine a thógáil i léit an chogaí in Gaza. Déitach Stát nua don réalteachta bheith á cheappa sára agus drochans gomach éon réalgaige. Tá Stát a gréalteachta Patrick O'Donovan rinnead in na daoine is mú atá a luail le hardú céime faoi cheannar an nua ina gréil Simon Harris. Dóíoch an teachta dála as limnach aireacht tíntreach bhach an cearú Stát gréalteachta le ceappa ón oltáchan in fiche. Ba an damshairg scioltóir Becky Nealia le feiceáil sa seo Damsa na Goríní a bhaid léir sa taibheach mar chud go scéal na Gaillimhe. Láir sí le Bridget Vranach faoin ardú curíomhhains leis an geol agus an seach le chéile. Pléoch gnéhéad a chasna tanga le déanaí ar chláir cainte an chréaltóir Service a Paidlí Yorpi 8. Le géalaigh sóisiigh an teide le bhí ar an mír in ar luach an Colleen Ciúin, Cillian Murphy agus Nícap mar léir ar an nghilge a bheith sa bhaisian. Sa ranca bhaisfar an ban na héir na nacht do chluithe mór soccer a 9 Franca, seo an chéad chluitheas na Balticália de Euro 2025. Agus tá tús a chur mar chumá le críomh pelle na héir. Ba písaigh iarchachtaín chéirí dar Canéide agin faoi céad atá nándún ar fáic na himire an saoir seo. Tá méid sin agus hiile ar Tuairisc, a bientó.